Mantap. Jadi guys, konten saya ini setelah nggak ngupload 2 tahun lebih, nah kebetulan kemarin di kampung istri sibuk dengan kerjaan yang lain. Oh iya, satu lagi, mohon bantuannya untuk subscribe, like, dan komen. Perlu saran juga dari teman-teman apa yang kurang dari konten saya, karena maklum saya masih baru belajar. Karena dengan masukan, saran dari teman-teman sekalian itu adalah hal untuk bisa